Club Junta, building better Africa. Tafuna tikuze na jihana kuti ifeyo chimanga ni ichi takolola lero kudimba chafereleza odula osati wotsika mtengo wanu uja amene muri mwatimana ife timadalira mulungu yekha nkhope ya mulungu sisowa pamaso pathu koma yanthu andale ngati opusa eniwo ajihana nonkulukuta moyo ni mmene imasowa pamaso pathu nkutimana zimene muganiza kuti mathotimana koma mulungu satimana ndiye mwafusa aja mwapatsawa osalima ubale wanu aja ngarokololanga ife mudzichitire chisoni ni manyazo jihana. Kodi nkhani iyi idzatha liti? Fuka tikuona kuti pakana lero lino ma social media mu achewa ambiri kapena kuti anthu ambiri amene ali apa Central Region akadalankhulabe mawu osiyanasiyana ndi cholinga choti akawafike ajihana mawuwo. Izi zikudza chifukwa choti mbuyomu ajihana analankhula pa msonkhano mawu omveka ngati achipongwe, mawu osakhala bwino, ndipo wambiri muli nawo umboni kuti ajihanawo analankhuladi. Akatu sikoyamba iyayi, kumbukiranitu inu ajihana analankhulapo pa msonkhano kuti achewa si wanthu koma ndi dzinyawu. Mawu ameneonso achewa ambiri anadandaula mpakana zinafika poti akuluakulu akhalirane pansi nkuwayitanisa ajihana ndipo ajihana adakana. Chabwino adawawuzanso kuti chimodzimodzi mene mwapangira pa air kapena kuti pa public nkulankhula kuti achewa onse ndi zinyawu si wanthu, mutapepesa ajihana adakana. Mpakana lero lino ajihanawo sadapepesebe. Sipokhapoyi, ngakhalenso mkulu wina amene anali ndi udindo waukulu kwambiri ku chipani cha Afodi analankhulapo pa msonkhano mawu onena kuti ndi chitsiru yekha amene angakavotere achewa aku Central Region. Mawu amenewo ndi mawu ogawanitsa, ndi mawu osakhala bwino. Chabwino pakali pano tatiyeni mumve mawu amene analankhula ajihanawo, kenako inuyo muyikirepo ndemanga ngati mawuwo ali abwino. Anthu aja ali kwawo kwa mawu sopano aulima soya federezaso kawamana. Etu umo ndimene mwamvera kulankhula kwa Enoch Kanzingen Chihana. Kuyankhula kumene kuku kwa munthu oti ndiwe mtsogoleri ndi kuyankhula kwabwino kapena ayi? Kodi ndiye kuti ku DPP samatha kudzudzula nako, kuphunzitsa nako mayankhulidwe, kuuza nako kuti achimwene osisi apapa simunayankhule bwino? Ndikukumbukira ine mbuyomu atangolumbiritsa president kuliso mkuluyu timamuti Gangata ndi nzake Chisale. Makamaka Gangatayo analankhulaso mawu osakhala bwino onena kuti iyayi dzogawa achimanga fetereza zimene zizinzo nzaokhawo a DPP, ndipo mawu amenewo analankhulira ku Lilongwe kwenikweniko. Ndi panopa zikuonesadi kuti zogawazi nza DPP nanga nchifukwa chani ku Central Region ndi kumene anthu amanidwako zogawidwazo. Anthu oti anawavotera pano akuti iyayi. Kodi kanakhala kuti Central Region sinakuvotereni ndi ukavotera MCP inuyo mukadawina? Chifukwa tu Central Region yokha mavoti amene anali ku Central Region mukawaonkhanitsa onse akupitirira mavoti onse amene ali ku South kuno komanso ku North. Zinthu zotitu simungazimvetse. Central Region ndi anthu ochuluka komanso ndi kumenenso kunavota anthu ochuluka. Chabwino tiyeni tisiye apa.
kunayankhulidwanso mawu atangolumbirisanso EPM imweyo. Mayi wina wake anazayankhula mawu kuti mvula ya EPM. Profesa Arthur Peter Mutharika ubale wake ndi Mulungu uli bwino kwambiri, nkona mvula ikugwa bwino. Inu ndikayamba kupembedza president mwamapembedza Mulungu chifukwa kuti mvula ikugwa bwino. Mukuona kuti pamene popo panaganizidwa bwino? Nanga taonani lero zikuchitikazi ng'amba ndithu mene yavutiramo ukuti sikukhala kwabwino. ATPP mwakupemphani ngati muli ndi nthawi tamakhalani pansi kukambirana nkuwunikirana nkumadzudzulana kuti nzathu apa simunayankhule bwino, kuti pamawa zinthu zina ndi zina zisachitike mokunyogodolani. Foka pano ndi izi mukuti yayi anthu apemberere mvula chonsecho mbuyo muja mumayankhula monyang'wa. So chepetsani mayankhulidwe otero kuti zinthuzi samakusalireni. Ine ndisire pompo, koma osayiwala kupanga subscribe, share, comment. Tiuze ndithu moyenera kukonzamo tidzikonzamo. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.